Benong ngaga jalai guys. Jalai baru ngelawa rumah panjai kami mega. So jalai tu lebih semak agi kami berangkut lalu terus datai ba ujung ruai. So siti agi iya kami lalu terus ulih parking ba tisi sungai ngambi nyamai alai kami lepak-lepak picnic ba sungai. So jalai ke lama suba. Tu jalai lama tapi datai ba ujung bilik aja jauh alai berangkut. Bisi deka agi. So jalai tu ila ulih datai kereta so kami ulih picnic dia lalu kita nengah tu nengah nengah tu pia atas ke lalu datai ba ujung bilik aja guys. So ngelama tu kami ba jalai siti nyin enda datai ba belakang rumah jauh alai berangkut bisi munggu mimit lah kereta datai ba ujung ruai lalu nyamai kena berangkut next step. Diatu benung ngaga culvert. Diatu benung uhh diatu benung ngaga culvert. Udah ngaga culvert tu numbang kebun kayu semua buah-buah lama kami suba. Tu tembawai, tembawai rumah lama. ujung rumah panjai. So diatu nadai jalai sepi nyin ujung sepi nyin baru bisi jalai kereta. So diatu ngaga iya datai ba ditu alai sangkai kereta alai kereta parking. So uhh jalai iya ari nyin tadi lalu mansa tu. Okay tu buah-buah lama kami suba. Mayuh macam buah. Selalu alai kami main ditu. Bisi padang ba baruh nya tadi. Sangkar babi. Udah nya alai rumah lama kami suba landai dia. Bisi buah durian, bisi buah kepayang, buah rambutan, semua macam buah bisi. Kayu-kayu ke ka ditebas kami ba area tu enggau kayu tu ngambi iya luas gin. Laban mayuh munti mayuh buluh ti balat babas ke nya iya amat manah chelap tapi mayuh nyamuk mayuh utai bukai lah sebelah babas nya laban ke semak rumah. Tempat nama tu? Jelayan, apa jelayan? Kena asai eh? Kurang lebih ang upah lalis nya mia. Pait lah. Pait giri upah lalis. Au. Kurang lebih ang tak nyamai nya. Ya. Wang menjai juga. Ya, malah duri. Nah, ni ni angkat tu. Au. Enda. Oh, kena paut ya. Oh. Kena langkau guys, kena langkau. Ngarap kena ada nama-nama langkau nya. Saya ada barang. Ngarap kena ada nama-nama barang baruh nya. Menyelamatkan bungai guys. Ah, nak ada. Ah. So jalai udah dikemesai udah bisi meda iya empu bentuk. So bahagian kayu ke mayuh nya nadai agi udah ditumbangkan.